¿Todo bien? Bien. ¿A quién nos convoca? Hoy nos convoca presentar el nuevo festival de pandemia. Pandémicos. Bueno, sean todos bienvenidos a este nuevo capítulo. Estamos creando un nuevo espacio, una nueva etapa de Pandemia TV para mostrar diferentes disciplinas artísticas. Si no hay un espacio para mostrar lo que uno hace, yo creo que uno tiene que crearlo. Como de no tener un lugar donde mostrar, se hace como indispensable crear un canal para poder mostrar el arte callejero o las ramas que abarca Pandemia TV. También son desde lo que sucede en las calles, de crear ese camino alternativo para mostrar el... Está lleno de personas creando en todos lados. Y qué mejor aportar de alguna manera un granito de arena para hacer conciencia y rescatar estos archivos que quedan como plasmados en una fecha histórica, ¿sí o no? Claro. También contar que en esta versión de festival se hizo una convocatoria abierta. Vamos a estar mostrando videoclips, cortometrajes, estrenos de películas, videoarte experimental, cortometraje, sí. Graffiti, música. Sí. Oh, buena, empezó el programa. Empezó el festival pandémico y falta su blog. Hola los cabros, les damos la bienvenida al Festival Audiovisual Internacional Pandémicos. Miren cómo sonríen los presidentes cuando le hacen promesas al inocente. Miren cómo le ofrecen al sindicato este mundo y el otro los candidatos. Miren cómo redoblan los juramentos, pero después del voto doble tormento. Miren el hervidero de vigilantes para rociarle flores al estudiante. Miren cómo relumbran carabineros para ofrecerle premios a los obreros. Miren cómo se viste cabo y sargento para teñir de rojo los pavimentos. Miren cómo profanan las sacristías con pieles y sombreros de hipocresía.
miren cómo blanquearon mes de María, y al pobre negrellaron la luz del día. Miren cómo le muestran una escopeta para quitarle al pobre su marraqueta. Miren cómo se empolvan los funcionarios para contar las hojas del calendario. Miren cómo gestionan los secretarios las páginas amables de cada diario. Miren cómo sonríen angelicales. Miren cómo se olvidan que son mortales. Que viene es Arte Revolucionario en el GAM de Sergio Infante. Artística después del estallido, o antes, siempre me pareció muy interesante. Creo que es una forma de expresión más primitiva que tenemos desde la cultura en las cuevas. Siempre el ser humano trata de expresarse a través del arte. Y esta es una forma no violenta y además una forma que representa mucho a la sociedad. Y que es genial que grandes artistas como Kaiosama estén haciendo este tipo de cosas, porque demuestran que el arte está de parte de la gente, la cultura es de la gente, y tenemos que apropiarnos de esto con cosas que sean un aporte, ¿cachai? No pintar gris, porque eso no aporta nada a nadie. Después del 18 de octubre, la gente se empezó a manifestar, empezó a opinar lo que pensaba y lo que sentía a través del arte callejero. El GAM, que es el Centro Cultural Gabriela Mistral, fue una de las paredes más emblemáticas que después del estallido social empezó a tener arte hacia afuera. La gente quería expresarse artísticamente y esto se llenó de poesía. La calle, Chile, el pueblo es poesía. A continuación, los dejo con El Jardín de la Resistencia, un documental de bolsillo del cineasta Johan López Geraldo y en la música Camila Morel. Thank you.
Vamos con rap nacional, con rap de Puente Alto, con Thanatos y su lírica siempre directa, acompañado de una colección fotográfica de Libertad en Armonía. Bakunin. Underground for life. Multiverse dreams. Hey. Déjame eliminar este compuesto químico. De lejos verás la respuesta anárquica. Dejaremos sus cuerpos al sol en la vasta y hermosa Antártida. Olores azufre y enemigos del intelecto muertos paralíticos. Los monstruos del agua han tocado tierra firme. Como vapor en sus cápsulas del unizaje empezaré a derretirme. Debajo de tu lengua espera confundirme. Mostrarte lugares y energías no vistas por humanos del magma invisible. Lee el pie de letra bajo la foto, dice corsarios. Quema rosarios con trajes extrafalarios. Antes de la explosión grita el canario. Mi nombre binario, un simple ordinario. Reptiles de sangre fría manchando escenarios. Lloras por pan. Tienes buenas tus manos, ahí en Puente Alto hay bajos salarios, arriba colegios extraordinarios para cúpulas que serán incineradas, juzgadas por el pueblo en sus propios barrios. Comiendo basura cósmica, caminando causando el temblor en la placa tectónica. Mi color es la voz amazónica, el poder que controla tu vida es la corriente masónica. Escucho la voz de la plebe gritando ya basta. Los ratis manejan la pasta, ahora la coca la mueve los ratas. Dentro de la anomalía hay una armonía nefasta, ¿de qué mierda te jactas? El rap le pertenece a los pobres, no a tu basura de cuico bastardo que se burlan de lo que al callejero le falta. Date cuenta, no necesitamos nada, solo rico rencor. Somos animales y tenemos respeto. Cuartetos de música clásica, libros completos. El sonido magistral lo tenemos desde que somos un feto. Tírame un cuadro, yo soy un boceto. Vinagre dulce como el aceto, léxico del soneto. Sociedad hija de Yepeto, con un magíster en psicología emocional. La palabra en toda su obra teatral se vuelve un magneto. No soy hijo de Darwin, tampoco del cielo. Simplicidad de polvo cósmico que como los rayos en tiempos de guerra caen al suelo. Desde el subsuelo el corazón tanto machacarlo pide consuelo. Ya basta de duelo. Camino de la familia Núñez Contreras fue trazado en su inicio por el viaje de abuelos. Sé de historias no contadas, habrán revuelos. Avión corporal emprende el vuelo. La cerica pulpa reveló, saca del velo. El man nunca os está de vuelta, ven te invita a un duelo. Líbrate, libérate. Dum, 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 dum. El poder está en tus manos. Líbrate, libérate. Dum, dum, dum. Por ti, por mí, por la familia, los hermanos. Líbrate, libérate. Ojo por ojo, sangre por sangre, por los esclavos. Líbrate, libérate. Líbrate, libérate. Dispara el corazón de policías y gusanos. Líbrate, libérate. El poder está en tus manos, líbrate, libérate. Por ti, por mí, por la familia, los hermanos, líbrate, libérate. Ojo por ojo, sangre por sangre, por los esclavos. Líbrate, libérate, líbrate, libérate. Dispara el corazón de policías y gusanos. Oh, de policías y gusanos. De policías y gusanos. De policías y gusanos. Check it out. Los invito a ver la primera parte de una colección de repost de nuestra galería virtual diaria internacional. En este caso de la región metropolitana. Sí, claro. Sí.
Ahora vamos con Danza a la Calle del director Diego Escobar desde Concepción. A continuación le damos cabida a la lírica a un amante y buscador de las letras, Matías Paredes, y su acto de resistencia. En tiempos de estallidos sociales, a nivel mundial, crisis civilizatoria total y pandemias, hay que reivindicar la literatura y la poesía como una forma de estar en el mundo, como una forma de habitar el mundo, como un estilo de vida. Más que como una carrera artística, intelectual o académica. Este es un poema manifiesto y se llama Acto de Resistencia. Viejo amiga, vieja amiga, si apuestas lo poco que tienes por algo que no sabes bien qué es y que probablemente te llevará a perder, si lanzas esquirlas y escupitajos al aire que podrían volverse contra tu propio rostro, si arrancas el corazón de tu pecho y lo dejas sobre la mesa de cualquier desconocido que necesita un poco de ayuda, si buscas la luz dentro de los sentidos y significados, si buscas engrandecer la vida girando en torno a la lógica de la magia y la poesía, y no en función del dinero y el poder, si eres de esas personas que escriben para sentirse mejor en ese pequeño rincón o lugar que ocupan en el mundo, si escribes como animal, llenas hojas vacías, y eres el arquitecto de tu propio destino, si eres parte de ese club, solo puedo decirte, espero que nos multipliquemos como guerra de guerrillas y que tengas cuidado con el ego en esta época en que los artistas buscan transformarse en celebridades en vez de desarrollar una obra digna de prevalecer. Por eso, no llenes hojas por llenar, no instales frases carentes de sentido. Los escritores no son malabaristas de semáforo en busca de aplausos o monedas. Los escritores son vagabundos en busca de la libertad y la felicidad. La poesía de la vida radica en saber calibrar corazón y mente, lo sagrado y lo profano, no en alimentar séquitos. He visto muchos artistas e intelectuales arruinados por su ego. La poesía, a ustedes viejos amigos, viejas amigas, les hace el llamado, ya que cada persona cuenta, la guerra no va a ser ganada por ídolos o falsos dioses, sino por valientes combatientes anónimos, como aquellos que siempre estuvieron dispuestos a arrojarse como una bomba. Ante tantos malos chistes que nos cuentan, esta performance es un gesto revolucionario en una civilización que se cae a pedazos, encaminada a su propia autodestrucción, un gesto de antiheroísmo, humor y nobleza. Quiero ver a los poetas del mundo colaborando y no compitiendo por un podio, poniendo el pecho a las balas para que se expanda la conciencia de los seres humanos, buscando reventar la masa crítica que nos libere de todo esto, ajenos a la dinámica de la racionalidad instrumental y el exitismo. Por eso, aunque esto que no sabemos bien qué es, como locos errantes, nos lleva a perder, de cara a los tiempos en que avanza el desierto y nos llenamos de cosas materiales y la conciencia se descuida, la poesía es un acto de resistencia. Y como no puede faltar el baile, les presento Simbiosis Musical de Lil Jax y su estilo Tutink.
se hace presente lo experimental en pandemia con un video llamado Paisaje Multiverso del artista visual Iñaki Muñoz. Pandémicos, a continuación veremos un video de stop motion llamado Contra Universo de nuestro amigo Luis Almendra, artista visual desde Concepción. Check. I don't know.
Ahora un clip del proyecto Fragmentos de una tribu del artista visual Miguel Rossi. Las tribus es un grupo social asociado a la familia, junto con la autonomía de una nación. La máscara es un objeto de madera tallada. Hay un bailarín, un traje, un espíritu o un genio que lo habita. Se trata de un ser sagrado, un instrumento de la armonía social. En la sociedad tradicional, la máscara es una institución religiosa, política y social. Fragmentos de una tribu. Desde el año 2017 comencé a hacer los primeros dibujos y los llevé a una investigación que genera un vínculo entre lo sagrado, místico, a un arte conceptual. Las máscaras en un comienzo fueron una inspiración de la cultura africana, experimentando formas y reflejos de una contracultura. El conjunto de varias disciplinas como el dibujo, la pintura, la fotografía y la proyección mapping, como también en formatos físicos, madera, accesorios,
decoración y objetos coleccionables. Fragmentos de una tribu viven un constante viaje y mutaciones, recorre y visita lugares que alguna vez existieron otras tribus, conmemorando un nuevo ritual y creando un nuevo espacio. La muestra itinerante tuvo un recorrido por el sur de Chile y Brasil durante el año 2018. Hoy en día sigue inmersa en la búsqueda de nuevos parajes, visibilizando pueblos originarios latinoamericanos. Chequen el spot publicitario de nuestros colaboradores de la galería Art Dealers. Seguimos con la segunda parte de la colección de repos de nuestra galería virtual diaria internacional de Instagram. Sempre gostei muito da rua. Começou com o skate, então saía para andar de skate com os amigos, frequentava muito o Vale do Anhangabaú, a Praça Roosevelt, ia para algumas pistas de skate também. Eu sempre circulei muito, eu sabia que o centro era o point, onde tudo acontecia. O skatista também é um artista urbano, porque ele está observando tudo. E em seguida eu comecei a fazer grafite, né? Tudo em 1998 também, né? Tanto o skate quanto o grafite.
Então, ali ampliou minha visão geográfica e cultural. O centro tem seus detalhes, né, tem muita informação. Eu fui alfabetizado assim, né, lendo a cidade, lendo a pichação. Hoje tem uma Empena ali na Travessa Graça, onde minha mãe trabalhava, onde ela pegou o ônibus por 17 anos. E eu, né, passei ali também, aprendi a andar na rua com ela, aprendi a andar na cidade com ela. Uma criança que já circulava sozinho na rua. Né? Hoje tem uma Empena grande ali naquele endereço. Né? Tem vários grafites nas ruas. E é muito louco isso, né, do grafite, dessa comunicação que a gente tem também com outros artistas, com outros escritores. Porque a gente que anda na rua, a gente observa tudo. Desde um tag pequeno, né, com uma caneta, até um sticker, um grafite grande, um mural, uma Empena. A gente está sempre dialogando com a cidade. E é sempre, na minha opinião, o mesmo carinho, né, que eu coloco, né, numa pequena escrita ou num grande mural. É sim uma questão de documentar a minha história na cidade, compor a cidade. Assim como o grafite, o skate é rua pura. É observar ali, é o momento, sabe, é a hora certa. Né, o tempo e o espaço, é ação, né, é tudo, né, muito certeiro. Uma pedrinha pode fazer você cair e mudar tudo, assim como no grafite, sabe? Às vezes um momento ali pode passar um policial ou alguém e também parar tudo, você também ser interrompido daquela situação. Às vezes assinar um processo, às vezes ir para a delegacia, ou às vezes ser liberado e ser compreendido. O skate é assim também, você cai, você levanta, você continua, mas não pode ter medo. Se você ama, você faz, você vai atrás e você tenta de novo. E assim é na rua, assim é no grafite, assim é no skate, assim é em tudo que você persiste em fazer e que muitas vezes não é compreendido por sermos parte integrante da margem, né, dessa sociedade. Mas que hoje temos um destaque mundial através dessas mesmas linguagens que fomos um dia criticados, marginalizados. Hoje podemos dizer que somos reconhecidos pelo que fazemos. Pinto na rua desde 2013 o Uniquimba. Ele retrata uma figura negra, periférica, que circula na cidade, que tem o direito à cidade, aos seus lugares, porque ele se reconhece como parte integrante da rua, parte integrante disso. Então, desde 2013 eu já fiz milhares dessa figura por todo lugar que eu passei. E o grafite por excelência, ele não tem uma autorização expressa. Ele é feito de forma arbitrária e livre. A região do centro, como o Glicério, o Minhocão, a Barra Funda, é uma área bastante carente. Tem muita gente de rua, muita gente em situação, né, passando necessidade. A gente, quando pinta na rua, a gente traz uma esperança, a gente conversa com as pessoas, a gente procura ter essa proximidade com quem passa na rua, com quem vive na rua. O grafite, ele sofre as ações do tempo, ele está ali na cidade. O grafite, ele é mais que um vizinho, ele está na sala de muitas pessoas, está na casa de muitas pessoas que moram na rua. Então a gente tem um acesso direto a eles, a gente dialoga, conversa, conta história, escuta história, aprende muito. A rua é uma universidade. Quando a gente faz um grafite, a gente não tem o domínio, né, do que vai acontecer depois. Então a gente interage com as pessoas que, né, muitas vezes ali estão em situação de rua, e você percebe como vai transformando, né, a cidade, o seu trabalho ali naquele ambiente urbano. Você faz um grafite que está novinho, com as tintas ali brilhando e tudo mais, e, né, em pouco tempo aquilo já está tomando outra forma, através de fogo, né, ou porque cai, ou porque reforma, alguma coisa muda. Geralmente eles fazem a comida, né, perto do muro, ou mesmo para esquentar em tempo de frio. Então as pessoas fazem parte dessa transformação.
né, dessa transmutação da arte na cidade. E isso mostra que a arte está viva e que as pessoas fazem parte diariamente disso. A gente tem contatos com pessoas que transformaram a vida, que saíram da rua por olhar um grafite, por conversar com um grafite numa madrugada e pedir uma luz, e pedir e entender o que aquilo está querendo dizer. E de repente a vida da pessoa transforma, né? Ela tem um resgate através de um olhar, né? De um olhar negro na rua. Então eu fico muito feliz em saber aonde chega o nosso trabalho. Em saber que as pessoas se comunicam e conversam com a gente por anos, sem nem conhecer a gente. E esse é o nosso resgate, essa é a nossa história que a gente tem para contar. Através do tempo, através de todas essas transformações. Há muros na cidade que eu já pintei há mais de 10 vezes e venho acompanhando as transformações, até gosto de umas intervenções, mas é o tempo que mostra, o tempo que faz aquilo acontecer. O grafite leva a gente a pintar em lugares, né, na sala de pessoas, em às vezes apartamentos luxuosos, e também pintar com as pessoas que moram na rua, e a rua é a sua casa, a rua é a sala da sua casa. Então é um paradoxo e a gente faz parte disso. O artista urbano, ele transita no meio de todas essas classes, de todas essas realidades, e passa a ser uma antena, um conforto, um amigo, alguém que olha os invisíveis, alguém que procura saber o nome dessas pessoas que estão ali. É muito bonito esse trabalho, porque não é só feito por mim, é feito por toda uma geração, por toda uma constelação de artistas cósmicos que buscam, através da arte, transformar algo, documentar sua existência. Essas pessoas fazem acontecer e fazem história. Pandémicos, a continuación veremos un video de graffiti, un clip experimental desde Belo Horizonte de nuestro amigo Dimitri, grafitero desde Brasil. Check. A continuación veremos un videoclip de graffiti nacional femenino por nuestra amiga Nira, que es colaboradora también de nuestro equipo de Pandemia TV, y en conjunto con Pintura Mota, que es una marca nacional que apoya al graffiti de aquí de la zona. Thank you.
que haya hecho pedazo el mural, coche tu madre. Te espero el domingo, perro, ¿qué pasa? A ver, ojalá que llegue así, weón. Bueno, porque hoy te tengo cualquier gana, bastardo, coche tu madre. Need to know everything, who and the what and the where, I need everything. Trust me, I hear what you're saying, but act like it's new what you're telling me. I'm curious, George, I hop in the Porsche, a five and a horse, I'm ready for war, I'm coming for throats, to turn to a ghost, I need to know everything. You'd be surprised at the info you get is by letting them talk, so I'm letting them talk. Gotta keep quiet, maneuver in silence, then let them talk. Es una sensación de felicidad, que es más que nada, más que por nosotros, más por las futuras generaciones que hay. El poder tener la oportunidad de construir la historia, de ser parte de ella y no de ser cómplices pasivos, sino de ser agentes activos de la historia, para nosotros es enriquecedor. I let them think that they got me, but what do you know? I had them beat before we ever spoke. I'm ready for smoke. I need to know everything, who and the what and the where, I need everything. Trust me, I hear what you're saying, but act like it's new what you're telling me. Nosotros estamos viendo este mural y tenemos fotos con el mural anterior. Ya, que va a parecer que no eran 30 pesos, sino que eran 30 años. Mural bien bonito. Nosotros somos los terribles HA y siempre vamos a seguir luchando por un Chile más justo, demostrar a través del arte un poco lo que es también el periodismo de Chile. Como las cosas que se ven, las cosas que no se muestran en la tele, acá están en la calle para todas las gente. Emociona ver de que tal cual lo que esa niña está haciendo junto con su otra generación es construir un nuevo Chile. Nos venimos acá por lo mismo, queríamos salir a las calles a estar todos juntos de nuevo y celebrar esto que está pasando hoy en día. Y bueno, ustedes son el reflejo de lo que hacen, es la voz de los padres. Pandémicos, a continuación vamos a ver un videoclip dedicado desde un programa de televisión que se llama Manos y Minas desde Sao Paulo, Brasil, en un encuentro de graffiti que fue realizado en el año 2018, llamado Electro Tintas. Eu queria chamar todo mundo para ver o que o nosso vídeo repórter Rodney Sugita trouxe pra gente, um mutirão que transforma a rua numa galeria a céu aberto. Se liga só. Eletrotinta surgiu em 2012 através da união de alguns artistas locais do bairro e os próprios moradores que se uniu para fazer uma atividade aqui anualmente. E agora estamos na sétima edição.
até o momento tem mais de 100 grafiteiros. Estamos aqui hoje contando com gente do Brasil e exterior. Olá, meu nome é Mônica. Olá, bueno, meu nome é Miguel. Eu nasci em Temuco. Vengo de Santiago de Chile. Sou o Ratone, represento São Miguel Paulista, Jardim das Camélias. Fazemos o evento no muro da rede aqui, né? No muro da própria Eletropaulo. É, rede elétrica. Então meio que usamos a analogia do nome aí e formamos Eletrotintas. É mais um nome que combinou. A dificuldade é conseguir patrocínio e apoio para poder realizar o evento, que boa parte das coisas a gente consegue através de voluntários. 400 ml de tinta, fazer a base, juntamos mais 2.000 latas de spray. Importante. E mostrar a importância do que é a cultura na quebrada. É, alegria, aqui é cultura, né? Mirar as novas gerações, também motivar os jovens. Nós podemos levar a cultura à comunidade mais lejana daqui de Brasília. Para o extremo leste de São Paulo, que é uma região que muito carente de atividades. Que é um local que fica muito sujo, enfim, a população não vem respeitando. Então isso aí poderá conscientizar o pessoal a ter, né, ter bons modos. A gente tem que viver num local mais limpo, com uma área bonita, e é isso que o grafite vem proporcionando aqui. Essa é a nossa função, Eletrotintas. Pandémicos, a continuación vamos con un video de graffiti experimental de Kitchen, realizado por nuestro amigo Fabián Solar desde Alemania. Tenemos enseguida un compilado de saludos y muy buena onda de amigos de distintos lugares del mundo. Freeline, una voz.
passando aqui para convidar e apresentar a todos vocês meu trabalho. Pandemia TV, estamos juntos, Brasil e Chile, uma conexão só. Segue aqui, ó, e dá uma assistida no nosso novo clipe, Free Dance. Bora, Chile, força! Olá a todas e todos e todas. Meu nome é Carolina, Carito, a Pablaza. Soy educadora de párvulo y músico bailarina en banda Conmoción y quiero mandar un gran saludo a los amigos de Pandemia TV y principalmente también a todos los trabajadores de las artes y las culturas en nuestro país. Sé que ha sido un tiempo bien duro para todos nosotros, pero harta fuerza nomás en lo que se viene y salir adelante, que sea un tiempo de crecimiento, de aprendizaje y de hartas semillas para construir lo que siempre hemos soñado en este país, que se fomente mucho más la cultura y las artes. Mucha fuerza, mucho aguante y vamos que se puede que nos volvemos también a ver nuevamente en las calles. Cariño. E aí, Pandemia TV, quem fala aqui é Albert Lazzarini, diretamente do Aquirá, Ceará, Brasil. Tô aqui para mandar um abraço, muita vibração positiva para nós, para todo mundo aí que tá passando por essa pandemia. E é hora de reconstruir, de renovar. Vamos alimentar o coração com coisas positivas. Isso daí é para dizer que a gente tá unido, tá junto. Um abraço para todo mundo que acompanha aí. É nóis, Chile. Um beijo. Olá, sou Ivane Valdés e quero enviar um forte abraço em esta nova etapa a todo o equipo realizador de Pandemia TV. Los invito a todos ustedes a seguirlos en sus redes sociales y a estar atentos a todo el contenido nuevo que tienen para todos ustedes. Aguante el arte, aguante los creadores. Estamos en resistencia. Salve, salve, hermanos, Pandemia TV, aqui é Inivo, direto de São Paulo, Brasil, passando para desejar muita força, muita positividade nesse tempo de pandemia, nesse tempo de transformação do planeta. Então que fiquem todos muito calmos, muito tranquilos e sigam em conexão espiritual, que tudo isso vai passar e o novo mundo vem pela frente, né? Agradeço muito aí a conexão. Meu amigo Miguel, todos os amigos aí do Chile, saudade de vocês, estranho até. Em breve estaremos já para raiar mucho. Saludos, hermanos e hermanas. Ciao a tutti, eu sono Chantal dall'Italia e vivo a Lisbona e collaboro con Pandemia TV da quando vivevo in Brasile. Mando un saluto e un bacio a tutta l'equipe. E un saluto anche a tutti gli artisti. E l'arte è unione, è lotta, è resistenza. Stiamo juntos, hermanos. Ciao! Pandemia TV! Pandemia TV também, quem puder, compartilha lá o trabalho do Miguel, segue nas páginas, nas redes sociais, certo? Passando também para deixar um abraço para a Cida Black, diretamente com o Massari também, e o pessoal de lá do teatro, certo? E agradecer também a quem nos segue nas nossas páginas, na nossa página do Vale Agrupado Oficial. Pandemia TV, I'm DJ Cuber, my man right here, the funkiest guy in the world. Thank you very much. What's your name? Alfred Deli is my stage. Alfred Deli, yes. You know, it's coming for the mothership. Pandemia, saludos a Chile, a la gente. Disculpe a la gente que haya lastimado sus sentimientos, pero bueno, fue una etapa de mi vida, no pasa nada. Pasado, historia, tenemos que divertirnos, ver la parte que a vos te interesa y darle gas, qué sé yo. Hola, soy Tata Barahona, quiero dejar un cariñoso saludo a Pandemia TV y felicitarlo, ojalá se dé la oportunidad de poder estar en un festival pandémico. Hola, mi nombre es Felipe Abello, quiero mandar un gran saludo a Pandemia TV y a todos los que están haciendo arte independiente, arte callejero. Y mucha felicidad a seguir aguantando. At the gate outside, when they pull up, they get me loose. Yeah, jump out, boys, that's Nike boys hopping our coupes. This shit way too big, when we pull up, give me the loot. Give me the loot. Was off the Remy, had up at Post. Had to hit my old town to duck the news. 2-4 hour life.
lockdown, we made no moves. Now it's 4 a.m. and I'm back up popping with the crew. I just landed in, Chase B mixes pop like Jamba Juice. Different color chains, think my jewelry really selling fruits. And they joking, man, know the crackers wish it was a noose. Sunset. Surrender retreat, we all in too deep. Play for keeps, don't play us a week. Vamos con la tercera y última parte de la colección de reposts de nuestra galería virtual diaria internacional de Instagram. Olá, saludo de Brasil, me chamo Edgar, novíssimo Edgar, sou artista e estou aqui para dar um abraço em todos os artistas também do Chile e da América Latina, momento de se guardar para quando fazer igual as lagartas, entrar no casulo e depois sair borboleta. Oi amiga. Ah, eles vão fechar o SUS. Bosta, amiga, porque a última coisa boa que sobrou tá sendo desmontada. Não sei, amiga, porque é tanta notícia, tanta informação, que eu tô sentindo é que eu tô a 2 passos do paraíso, só que aí eu fico a 1 passo da depressão. Eu sou o João. E eu tô cansado de ser escorraçado em todo lugar que eu passo. Eu sou um cachorro de rua. Eu só tenho uma coisa a dizer. O bullying é como construir uma ponte para que a outra pessoa pule. Amigos, a continuación veremos un videoclip de Edgar, artista multifacético de Sao Paulo, Brasil, llamado El Amor Está Preso.
almas que são jogadas no ralo. O amor está preso em uma camisa de Vênus. A realidade foi posta numa camisa de força. O amor está preso em uma camisa de Vênus. A realidade foi posta em uma camisa de força. Alas de hospitais e corredores de escolas são todos bem parecidos. Alas de hospitais e corredores de escolas são todos bem parecidos. Colocamos nossos filhos em um coma induzido. Colocamos nossos filhos em um coma induzido. Vamos sentando em duplas, vamos vivendo em duplas. Um monte de microbancas que vão formando um evento. Se sinta podre por dentro, mas estiloso por fora. Felicidade é o agora que fica preso em uma foto. Todo mundo quer moto, mas quer tirar um sarro. Tem nascido menos children do que se produzem carros. Children, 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 carros. Children. Vocês querem nos civilizar ao invés de humanizar. Vocês querem nos civilizar ao invés de humanizar. Vocês querem nos robotizar ao invés de humanizar. Vocês querem nos robotizar ao invés de humanizar. Da desgraça, trabalhando em lua cheia, mas fake briga de galo. O tempo vai sugando as almas que são jogadas no ralo. O amor está preso. A realidade foi posta numa camisa de força. O amor está preso. A realidade foi posta numa camisa de força. O amor está preso. E a realidade foi posta numa camisa de força. O amor está preso. A realidade foi posta numa camisa de força. O amor está preso. A realidade foi posta numa camisa de força. O amor está preso. A realidade foi posta numa camisa de força. O amor está preso. Pandémicos, a continuación veremos un videoclip de Hippie Hoppy de nuestro amigo Costa Alves desde Sao Paulo, Brasil, llamado Una breve historia de mañana. Check. Quem se faz sabe ainda sabe ouvir, frente aos que não sabem escutar. Não há certezas onde prosseguir. O mal e o bem assim degladiar. Quem se faz sabe ainda sabe ouvir, frente aos que não sabem escutar. Não há certezas onde prosseguir. O mal e o bem assim degladiar. A luz que traz a vida, que traz felicidade, afasta a ignorância contida. O verde em abundância infinita, e não amontoado de cinzas. Alívio do tormento que gera perturbação. O choque inevitável e causa destruição. Se mistura com política, constrói seus alicerces em Brasília. Interesses de tempos medievais. Se tudo virar lei, o Brasil andar pra trás. Mentiras que tecem o pano de fundo. Cueca esconde dinheiro sujo. Sem saída pra isso ficar melhor. Pensamento é votar no menos pior. E tudo caminha pro precipício. Cenas de um próximo capítulo. Quem se faz sabe ainda sabe ouvir, frente aos que não sabem escutar. Não há certezas onde prosseguir. O mal e o bem a se degladiar. Quem se faz sábio ainda sabe ouvir, frente aos que não sabem escutar. Não há certezas onde prosseguir. O mal e o bem a se degladiar.
Redes sociais manipulam sua escolha. Através de um celular, vários pesos numa bolha. Universo paralelo, mundo fictício. Ao toque de um botão, maquiados por um filtro. Corpos são distantes, sem o face to face. A solidão traduz a cada toque no touch. O tempo é liquidez que só avança adiante. Passado é uma constante a cada nova postagem. Náufrago à deriva nesta realidade. Não sabe distinguir o que é verdade ou mentira. A falsa sensação de ser um protagonista. Aumenta a divergência em cada ponto de vista. De trás de um computador todo mundo é juiz. Um deslize com um print te penduram na cruz. Pílula vermelha volta à realidade. Eu penso logo existo, siga em modo offline. Quem se faz sabe ainda sabe ouvir. Frente aos que não sabem escutar. Não há certezas onde prosseguir. O mal e o bem a se degladiar. Quem se faz sábio ainda sabe ouvir. Frente aos que não sabem escutar. Não há certezas onde prosseguir. O mal e o bem a se degladiar. Vivendo apontando o dedo, seguindo sem fundamento. E ser mais um adepto é o fervor atual. Atacando, defendendo, sempre se achando certo. Internet é o fronte da era digital. Subjugam-se pessoas que escolhem o lado oposto. O livre-arbítrio da vida não está posto. Vale o plano de paz, esconde o ardor da guerra. Na marcha não está Jesus, atento a falsos profetas. Futuro não há certeza, leis estão contra nós. Messias, o mentecapto, eleito nosso algoz. O bem comum visto de um plano tão pequeno. Desigualdade cresce e acende novos extremos. O estopim de uma guerra verdadeira. Cada qual com a sua razão e saiu sobre a cegueira. O estopim de uma guerra verdadeira. Cada qual com a sua razão e saiu sobre a cegueira. Quem se faz sábio ainda sabe ouvir. Frente aos que não sabem escutar. Não há certezas onde prosseguir. O mal e o bem a se degladiar. Quem se faz sábio ainda sabe ouvir. Frente aos que não sabem escutar. Não há certezas onde prosseguir. O mal e o bem a se degladiar. Antirracista, contra a ditadura. Chama essa levada de capota, viatura. Felicidade é ter som bom pra cantar. E geral interpretar as mensagens. Não tem emoji ou filtro de celular pra maquiar o sentimento de verdade. Felicidade de fato é comida no prato. Crianças morrendo de fome me deixa revoltado. Quer saber o que me deixa bolado? É ver meus mano e minhas mana na deprê, desempregado. Não tem like nem hype que pague o sorriso no rosto. Nós fica suave com os troco no bolso. Nós que as nave mais chave também cê é louco. Mas pra nós tá feliz é sempre mó sufoco. É osso, tem que ser H. Aço. Ninguém
enfim, as lágrimas do palhaço. Salve Zóio 3D, obrigado pelo convite. Lil Tiff no feat, destrinchando nesse beat. Felicidade, felicidade, não é um produto que você compra. Toma cuidado, é uma trilha estreita e meia selva triste. Felicidade, se a gente pudesse comprar, as pessoas que têm um poder aquisitivo melhor não sofreriam de depressão. Toma cuidado, conta pra realidade. Fake, fake, se multiplica. É isso que o sistema quer. Baixaria de cuspi. Aqui ninguém tá no circo. Sofredor em busca de diversão. Fake, fake, você fica se comparando ao outro. Seja você mesmo. Verdadeiro, pega a visão. Estrenamos sesiones de taller con dos raperos de Puente Alto, Thanatos y Dani Mente. Pandemia TV. TV. What up? Underground. La vida. El sueño. La acción. Consecuencia. Viste mi hermano primo. Anda en el sur perdido, mi guacho lindo. Yo. Yo, yo. Check it. One, two, one, two. So what? So what? So yeah, yeah. Apocalipsis fático, de color linfático, miri maniático, animal selvático, rama liturgia, rimado romántico, nunca estático, pragmático, sarcástico, un elástico del drama. Trama la trampa, tranca, tranza, la lana, acaba tu cabo, muerta al cabo, por mi actitud ciudadana. La ciudad no da nada, las personas divagan, ideas de la multitud por sirena fueron raptadas hasta el fondo del mar Mediterráneo, donde me sigo comunicando con extraño. Le están cortando al mundo los ovarios, presagio, hijos de barra del universo, son sicarios. Checa el poder que tienen la palabra firme, presos del globo pero con el alma libre. Hay que coserle el hocico al inservible que sigue ocupando música para cerebros producibles. Somos los cuervos en la cosmopolitana. De trazadores de la metropolitana. Deja el copete, la coca, la marihuana. Porque si el árbol se quebra, se quebran con él su rama. Trata de ver un poco más allá de lo que te han contado. Cuánto es lo que al pueblo le han robado y cuántas veces te has cagado. Nacho, mamá mía, míranos bien fijo. Entréganos de buena a vuestros hijos. Que el enemigo no descansa, sigue fijo. Contra el capitalismo gringo, yo la guerra elijo. Mírate bien, bien, trata de ser guerrero consciente de tus actos. Mírate bien, bien, trata de ser un guerrero consciente del impacto. Mírate bien, bien, trata de ser guerrero consciente de tus actos. Mírate bien, bien, trata de ser un guerrero consciente en el momento exacto. Planea, reagrúpate y vuelve al ataque. Que la capucha vale cuando hay que ganar combates. Con piedras como los dos combates. Basta de represiones, policía, cachuches, su madres. El rap es guerra, el rap quema. Escudo, banderas, emblemas y todo lo que pueda arder. El rap es guerra, el rap quema. Escudo, banderas, emblemas y todo lo que pueda arder. No, no, no. Quiero llegar a viejo y morirme tranquilo. No, no, no. Sin despertar a los que estábamos dormidos. No, no, no. Pasar por esta vida y quedar en el olvido. No. Lo hago por mi familia, por mi pueblo y mis amigos. Mírate bien, bien, trata de ser. Mírate bien, bien y trata de ser. Mírate bien, bien y trata de ser. Trata de ver y trata de ser. Mírate bien, bien y trata de ser. Mírate bien, bien y trata de ser. Mírate bien, bien y trata de ser. Trata de ver y trata de ser.
Come culpas con monedas lilas, canta piedra, retumba tu color. Como el sonido al llanto, cuna tu sed, el hambre mi sol, guitarra te espanto, las cuerdas del universo, alma roja pintada llena de metal y de acuarela, girasol de diente cristal sin ti, basta de nada silbando el fuego, están mutando fusiles el Olimpo. Ya. La función costó que fuera la ocasión. La mala junta de siempre poniéndole la acción. Dedicación 100% la única dirección. Siempre hacemos lo que hacemos con la misma pasión. Es por protesta, es por liberación. Voy más rayado que cualquiera, esta es mi nueva adicción. Pinta las pieles, se me transformó en mi nueva misión. Vivir la vida a mi manera, esta es mi motivación. Me fragmenté, salí de esta dimensión. Fumando DMT, geometría sagrada, traspasaba las paredes. Vivir la muerte unos minutos, la mejor sensación. Del cuerpo me liberé, para salir de esta prisión. Rap psicodélico, el mundo en decadencia, humano histérico. No son los presidentes quien controlan este esférico. Iluminados estamos, nos venimos del mono. Traficando adrenocromo, estos lagartos. De esta sociedad estoy harto, los fachitos yo los parto. No se alumbren tanto, soy más agap que la concha de tu madre. No aguanto, no me trajo este cuento. Dictadura encubierto, por el pico los Paco, soy la voz de mi muerto. Yo. We'll be right back.